Hi, it's Mr. Lúca. Agus is Mr. Sebastian. Agus Thomas gan a bhreanú seo Legend. Cuairt nua TG Cash. Right. And never. Gon siad stachan seo. Agus seo bunan cuairt. Agus mas malib. Ga mit súl stach. Níl na bheacha stehan faoi láthair. Is. So tá sé soch cosúla crán. Fech sús. Dinne still go leor fear chin spéisiú. Cosú le céhhéú atá ar bheach. Cuig chin. Tá chean ar náid agus tí chin ar bar a chean. Loop seo ní écinn siad ach solas. Níl siad an crochaní éiscint. Ach má hagan duine chins nó éana chins go níd ihe, feice siad go bhfuil an solas a fáil dorcha. So, bí níos a cúpan sin go bhfuil siad in mail so cai siad a bheith chuirma. Tá ceithre scíhan acu, agus ní éicid siad an dá dearg. An blá atá ar an chrán an seo tá go leor necht arán. So agus henin sé lo, tógann siad a sin a réis chuig an cuairt agus dentar an milas. Seo cuairt a bháilinn mill. Siod é na phrámaí agus siod é ó mill. Yum, yum.